Күммүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, саха киһитин талаанын сырдатар, саха сатаабата суох биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги эһиэхэ анаан олус талааннаах уонна оттон бу курдук патриотическай диэххэ брошь түөскэ кэтиллэр киэркэл, маннык подвесканы игин оҥорор талба талааннаах Ольга Левинаны билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ольга үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, эн туох санааттан бу дьэ брошь анаан-минээн кыргыттар оҥорор эбиккин дии. Хаһааҥҥыттан саҕаламмыттай, ол туһунан кэпсээн сэһэргээ. Ото именно бу броштары ин оҥорбутум хылаҕарыттан отто. Бастаан подругам хакаастаабыта автоподвеска. Маннык Россия наһаха иһэрэ гына. Ээ, ылан көрүөххэ эрэ. Вай, көрүҥэ да, киһи олох кэрэхсии сэҥээрэр, наһаа үчүгэй олох күлүмүрдээн олорор маннык массыынаҕа киэргэл буолар буоллаҕа дии. Аха. Бастаан иннигэ хакаастаабыттара, ону мин хаарыска таһаарбыппар аймахтарбыт, балтыларбыт көрөннөр биһи Кытайга барарбытыгар подарокпытыгар маннык наада диэн өссө хакаастаабыттара иккини. Онтон дьэ хаҕалаан барбытым. Бастаан матрешкалары оҕорбутум отта. Нууччалыы. Көрдөрүөххэ эрэ манна матрешка баар дуу? Матрешкалары оҕорбутум. Наһаа үчүгэйдэр дии. Өйдөөн көрдөххө олох бу үлэтэ даҕаны ымпыга-чымпыга наһаа тон үлэлээх буолуо дии. Үлэлээх. Уонна бу сүрдээх бile киһи ханнык баҕар атын дойдуга бардаҕына сүрдээх патриотическай уонна бэйэ культуратын илдьэ сылдьарыгар үчүгэй баҕайы дии саныыбын. Наһаа улахана суох уонна киһи ханна баҕар иилинэн суумкаҕа да иилиниэн сөп, түөһүгэр да кэтиэн сөп. Интэриэһинэй баҕайы оҥоһук. Э, Ольга, ону дьэ хайдах саҕалаабыккыный? Бу хантан үөрэммиккиний эн? Мин Оҕуруоннан тиһэргэ. оҕо эрдэхпиттэн творческай киһибин. Любой сөбүлээбит туохпун барытын үөрэтэ сатыыбын, оҕура сатыыбын. То в основном байар этим урут оҕо сылдьан оҕуруонан эмиэ дьарыктанар этим. Ото интернекка көрөөччүбүн основной били тугу хайдах гыналларын. Уонна бэйэм дальше бэйэтэ хайдары тахсар. Ис-искиттэн тахсар. Аха, бэйэҥ хайа дойдуттан сылдьаҕыный? Бэйэм куоракка төрөөн улааппыт оҕобун. Но төрөппүттэрим иккиэн Таатталар, ол иһин Тааттабын диэн. Тааттаҕа Дьэ Таатта толорбутум. биир талыы талба талаан киирдэҕэ диэ тарбаххар биир талааннаах киһи буоллаан дии. Дьэ уонна тоҕо анаан-минээн бу сибэкки буолбакка, араас көрүҥнэри буолбакка, тоҕо анаан-минээн бу кыргыттарыҥ ороҕунуй? Киһи өйдөөн көрдөҕүнэ олох кырдьык мэктиэтигэр тыыннаах курдуктар дии. Хайдары бэйэм наһаа сөбүлээбитим. Онно бастаан ол матрешкалары оҥорон бараммын саха тоҕо буолбаттарый диэммин саха кыргыттарын оҕоро хаалаабытым. Бэйэм наһаа астынабын отто. Бу иннинэ тугунан дьарыктаммыккыный? Былырыын оттон сахалыы украшение оҥороммун дьарыктаммытым. Анжеликаттан мастер-класс ылаһаммын бастыҥалары ыйан оҥортообутум. Маннык курдук киэргэллэри Маннык ырааһына киэргэллэри, оны ити хрустальный блеск диэн бастыҥалары оннуктары оҥорбутум. Бу холобура киһи ыһыахха киэргэл быһыытынан эбэтэр күннээҕигэ тон билигин хамаҕатык оҥостоллор дии маны наһаа ыарахана суох буолуохтаах оҥорорго. Билигин материал даҕаны эгэлгэ буоллаа дии. Билигин наһаа үчүгэй маҕаһыыннар баар буоланнар олохтугу баатытын оҥоруохтара. Онтон дьэ бу кыргыттарбытыгар көрүҥ эрэ бу бу саха кыыһа дьабакалаах Бу маннык суумкаҕа кэтиллэр, кэтэрдиллэр киэргэл эмиэ саха кыыһа. Бу араанай барыта дьон хайдах эйиэхэ бу өҥүн-дьүһүнүн дьүөрэлииргэр бу кыргыттар эйиэхэ хайдах киирэллэрий? Оттон Бэйэҥ эрдэттэн оҥорон көрөҕүн дуу эбэтэр бу маннык буолуохтаах диэн чопчу билэҕин дуу? Эрдэттэн оҥорбоппун барытын каждый раз саҕаттаан уруһуйдуубун уонна көрөн олороммун уже. Э бастаан уруһуйдуугун дии. Аха, уруһуйдаам. Тут тетрадь лиһигэр маннык туох оҕором. Трафарет. Аха, трафарет. Каждый раз саҕаттаан уруһуйдуубун. Оннук материалларбын көрөн олороммун отто ханнык туохха бассарын онну на месте сразу талан оҕорон иһэр. Бу наһаа үчүгэйдик көрүҥ эрэ да. Олох киһи хаһан ханна баҕар кэтиэн сөп бу. Ханнык баҕар туохха түгэҥҥэ. Бу эмиэ саха кыыһа. Уонна бу хирэйдэрин игин хантан ылаҕыный? Интернет магазиннартан сакаастыыбын. Бастаан билестан ылар этим. Онтон онно барыта наар биир сирэйдэр билэр разнообразиета суоҕун иһин көрдьөөн-көрдьөөн интернет маҕаһыыннартан буламмын ити азиатские лица диэни сакаастым. Оччоно бараатын атыттар. Прическалара да атын, сирэйдэрэ атын, он дьоннор бэйэлэригэр майгыннатан иин оҕоттороллор мин курдуктар иин Дие. Хаартыскалары нии түһэттэрэллэр да. От хаарскаҕа түһэттэрэн оннук биирдэ оҕоттор сылдьыбыттара бэйэлэрин хаарскаларынан. Оҕотторун турардаахтар оннук эмиэ. Дьэ киһи саха киһитэ олох талааны муҥура суох тугу бартын булан дьарык оҥосторун ото дууһаҥ били сөбүлүүрүнэн дьарыктаннаххына кырдьык даҕаны олоҕуҥ суолталаах буолар буоллаҕа дии Ольга сөбүлэһэҕин? Сөбүлэһэн аха. Хайаан даҕаны тугу эрэ киһи айыан тутуон наада. Аха. Уонна бу хотугу норуоттар эмиэ интэриэһинэй баайдык көстөр бу. Араас Ити өҥү наһаа дьүөрэлээн. популярнайдар. Наһаа популярнайдар. Ээ, дии. Долганочкалар. Аха. Бу эмиэ подвес холобура. Массыына подвескалар. Аха. Киһи суумкаҕа да иилэ сылдьыан сөп дии, массыыната да суох буоларгын иһин биир ханна баҕар булан иилиэххэ сөп. Наһаа үчүгэй дьэрэкээн өҥнөөхтөр дии бу. Киһи олох көрөн баран олорор. Маны олох өйдөөн көрдөххө бэл диэн тыыннаах буолан кэлиэх курдуктар. Аха. Дьэ биһиэхэ бу мастер-класс биһи быһа бииргэрэлиибит. Онон Ольга бүгүн сүрүннээн хайдах оҥорору хардыыларынан көрдөрүөҕэ. Биһиэхэ туох нааданый бу маннык брошь оҥоруохпутун Ото баҕарар бу буоллахпытына. Федорга эмиэ вышивкалыыбын. Кэннин кожа оҥоробун. Оны кытаатыннараарыбын бу воротничковый дублерин диэн туттам икки ардыларыгар. Аха, чугаһатан көрдөрүөххэ. Көрдөр эти материалларгын чугаһатан. Маннык искусственная кожа, оны дублерин туттабын. Бу кэннэ буолар буллаа дьэ. Аха, кэннэ буолар. Маннык өттүнэн тутабыт, онтон Онтон раһына Бу стразалары. дублерин да? Эха, ити дублерин. Маны клейдиигин да? Аха. Дьигинэ үтүктэнэр. Аха. Клейдиэххэ эмиэ били кытаанах буолар гына форматын Аан тутар бастаан гына. оттон биһиги те туохтаах уруһуйдаан трафарет оҥоробут. Тетрадь лиһигэр уруһуйдуубун. Бу клеткаларынан били соттуур гына. Эн кээмэйин төһө гынаҕыный холобура? Бартын на глаз гына. Ай. Манна сирэйин уурабын, онно тулар уруһуйдаабынан баран. Сөп, Маннык заготовка оҕордум. Бу жесткая канитель диэнинэн кытылыыбын, оччоҕуна арый аккуратнай буолар. Аха. Манна баар ду канительбит? Аха, бу тигиллэ. Бу сылдьар. Бу маннык буолар. Оччотугар кини уопсай уруһуйа таххан кэлэр буолаачы. Бу маны килейдиге түтүдэҕин? Тигэбин. Бу тигиллибит канитель буолар сэ. Онтон дьэ уже маннык кытылларынан стразовая лента хайып тардабын. Сыһыарабын бастаан. Онтон уже син бир подшивайдыыбын барытын. Аха, дьэ сыһыаран саҕалыахха. Хаамай дьэ туттаргар бу клей буллаҕа дии. Аха, бу для страз диэн клейдаахпын. Ээ, өссө туспа эмиэ баар да? Аха, стразовай. Маны эмиэ интернет маҕаһыын Ээ. Ото билигин баар буолбуттар эбит. Куораттааҕы да маҕаһыыннарга. Өссө төбөлөөх да бэйэтэ. Аха. Маны көрдөрүөххэ эрэ чугастан бу клейбитин маннык буолар. Сөп. Уонна маннык өссө тумустаах эбит. Маны синньигэс буолан түһэрин курдук килийбит. Маннык Иһинэн да канителбит иһинэн Аха, канитель ити границата буолар. Иһинэн Сөп, сөп. ыытабын. Аны ылыахха, көрдөрүөххэ, көрөөччүлэрбитигэр чугастан. Наһаа үчүгэй кыргыттар, холобура киһи бэлэх да быһыытынан биэрэргэ символ да курдук буолуон сөп. Бат кыыс оҕоҕо да бэлэхтиэххэ сөп. Наһаа үчүгэй. Көрүҥ эрэ. Хакаас сытан ылаҕын дуу, эбэтэр бу барыта бэйэҥ иэйиин киирбитинэн оҥорбут үлэлэрин дуу? На заказ эмиэ оҥоробун. Заказтар киирэллэр. Онно осенен тугу да гынарым да суох постоянно иһин бир оҕорооччу. Бэйэҥ ханна үлэлиигин? Бэйэм рекламнай производственный цех үлэлиибин. Производство. Онно эмиэ арый даҕаны маннык айар-тутар соҕус буоллаҕа дии. Тугу гынаҕыный сүрүннээн? Атын сувениркалары оҕоробун, былаахтары тигэбин. Бытахай соҕус эти световой интухтары оҕоробун, хомуйабын. Хин биир чугас соҕус эбит дии. Аха, творческай соҕус үлэ. Илиинэн үлэлиибин хин бир. Онтон идэҕинэн Идэбинэн технологпын. Урут пекарь этим. Уонна пекартан бу дьэ олох атын эйгэҕэ кэлэн хаалбыт. Пекарга алҕаска сылдьыбыппын быһылаах. Ото пекарин даҕаны бээ. Это эмиэ творческай. Ас астыыр быһа бүлүүбүн аҕай. Бурдугу кытта үлэлиир быһа бүлүүбүн. Пекарь эмиэ тоһулалаах оҕус үлэ. Билигин хайдара тохтоппутум. Араанай барыта бу көрүөххэ эрэ бу подъездтары сыһыара олорор кэмҥэр бу. Матрешкалар да буллаҕа дии сүрүннээн бу. Бу холобура подвеска икки өттүгэр оҥороҕун дии олох хатыланы тэбис-тэҥ буолуохтаах буллаҕа дии. Оттон аха максимально тэбис-тэҥ буолуон наада. Но ручной работа идеальный буолбатах бу это не компьютер. Ол иһин ымпыгын-чымпыгын таба тайаныаххын наада. Уонна араас бу омук кыргыттарын оҥоруоххун сөп эбит дии санаатым дии. Омук кыргыттарын оҥоруоххун. Кытай даҕаны араас бу холобура биһиги оттон сахаларбыт уонна бу долганочка үчүгэй баайдык көстөр. Ити долганушканы эмиэ бастаан десакка куукула таҥыннаттарбыттара көрдьөһөннөр. Долган национальнай таҕаһа наада диэннэр. Онно тиген украшение оҥорбут. Онно изучайдаабытым долганнар таҕастара. Ытарҕа да буолуон сөп эбит көрүҥүр. Наһаа үчүгэй, наһаа яркай диэмэ сөбүлээммин итинник туохтары оҕорон хаалаабытым. Онтойдарым на самые популярные буоллулар. Ээ, буоллулар дьэ. Наһаа кинилэри сөбүлээн ылаллар, сакаастыыллар. Сөп. Оҕуруону ыйыппыттар, бу көрөөччүлэрбит хайдах оҕуруону туттарый, наһаа мелкай үлэ диэбиттэр. Оҕуруоттан ырааһынай Биссер быыһыгар биссер туттабын, улахан да оҕуруолары, рондольдары туттабын. Түөттээх, түөттээх, алталаах. Бу манна крупнайдар эмиэ киирэллэр. Барта разнобой. Бу холобур улахан оҕуруолар буллаачы. Маннык. Уонна күҥҥэ да күлүмүрдүүрэ буолуо, наһаа үчүгэй. Аха. Тохтара сверкающийдары наһаа сөбүлүүм бэйэм. Хрустальнайдары. Мастер-класс биэрэр дуо диэн ыйыппыттар. Пока бу мастер-класс. Ну, оннук запрос просто суох этэ. Хаһан эрэ оттон оҕоруохпун баҕарабын. Есть такое желание. Ага. Оҕоруохпун сөп. Онтон бу оҥоро олороҥҥун эн санааҕар туох киирэрий холобура? Атын туох эрэ идея киирэрэ буолуо дии? Аха. Хайыбын постоянно туох эрэ процесс баран иһэр. Ордук киэһэ оҥороҕун дуу эбэтэр? Киэһэ үлэлээн кэлэн бараммын на ночь, по-моему, даже түүннэри оҥоробун. Эбэтэр хассыардан эһэрдэ турбут буоллахпына хассыарда истэнэбин. Барыам иннинэ. Наар үлэ быыһыгар. Бириэмэ булдум даҕаны олоробун. Маннык улахан подностаахпын. Онтойбун көтөҕө сылдьан көһөрө сылдьаммын бартан уура сылдьабын. Улахан остуолу инэрэйбэт эбит дьэ. На подносе барты уурталыыбын наадыйарбын. Уонна ороммун толоруохпун сөп, кухняҕа толоруохпун сөп. Бэрт худургу киһи хамнанарыгар көрүҥ эбит. Бу брошь оҥоруута, киэргэл оҥоруута. Онон улахан даҕаны миэстэни ылбата буолуо дии. Онон үчүгэйдик. Онтон иистэнэҕин дуу, холобура, Ольга? Таҕас тикпэппин. Наһаа ымсыырабын. Истэннэҥҥэ үөрэниэхпин наһаа баҕарабын. Ото боростуойду оҕуруохпун сөп, хатаан быспаппын тутта. Ол иһин не рискую диэбит. Бу истэниэхпин наһаа баҕарабын, ымсыырабын истэннэн чөйшелер. Холобура тугу истэниэххин баҕараҕыный? Сахалыы таҥас тигиэхпин наһаа баҕарабын. Дьойдутун кыралаан баҕаһынаҥ туолан иһэр былаадьы. Оннук туохха үөрэммит киһи диэми ити таҥас быһарга. Быһары куттанабын мин например үчүгэй материал ылан баран Аны сыһы кырыйан кэбиһэр диэн. Сатаан быспакка дьэ ол туга буолуо диэми. Сөп. Вот основатын. Дьэ билигин көрдөрүөххэ. Бу килэйбитинэн биһиги канительбыт иһинэн Аха, маннык стразабытын Ото Ольга сыһыаран биэрдэ. Ээ, ити килэйбит. Аха, чөйдүк хаппатах быһылаах. Хаталика. Тааспыт түһэн хаалла, онно өссө эбии атын тааһа сыһыаран биэриэҥ буллаа дии. Аха. Оннотон материала даҕаны элбэх барбата буолуо. Мин көрдөхпүнэ. Материал, аха, туоһус аҕыйахтара. Уонна дьэ көрөөччүлэрбит интириэһиргээбиттэр, сөхпүттэр, махтайбыттар. Бу олох кылабачыйа наһаа үчүгэй оҥоһуктар диэн Ольга эйиэхэ олох истиҥ тылларын тиэрдибиттэр. Бу ханна көрүөххэ сөбүй, тутан-хабан, атылаһыахха сөбүй диэн ыйыппыттар. Ярмаркаларга кыттабын. Онно Араас дьаарбаҥка буолар билигин Дьокуускайбыт иһинэн ол онно ото Ольганы таба тайыныаххытын сөп эбэтэр бу аллараа көстөр нүөмэрбитигэр кыргыттар хуруйдаххытына биһиги администратордарбыт Ольга нүөмэрин ыытыахтара. Онутон бу илиинэн оҥорор саха дьонун эһиги көҕүлээн, поддержкалаан диэхэ буллаҕа диэн нууччалыы үлэлэрин көрөн, ылан, бэйэҕитигэр оттон атылаһыаххытын сөп диэн ыҥырабын. Илиинэн оҥоруу кырдьык эриэккэс билигин уонна оттон элбэх үлэни эрэйэр диэххэ. Дьэ билигин стразабытын сыһыардыбыт, онтон дьэ илиигэр иннэ ыллыҥ, саптаах. Леска тутуохту? Мононить. Э, мононить. Ну хайаан даҕаны стразабытын барытын подшивайдыахха наада иһин биир. Аҕардас клейинэн эрэлэ уһук. Билигин бу таастарбытын сыһыаран эрэбит. Бу кыргыттар тас кыргыттары оҥоруу таһынан өссө дьон хибэккиин оҥорор дии араас. Туха интернекка көрдөххөну маны барыта оҥороллор. Мин осы барты көрөбүн. Сөбүлээбиппин бартын скриншоттаан иһэбин. Онно осы сөбүлүү көрбүппүн бартын бэйэм оҕорон көрөбүн. Ээ бартын олох көрө сылдьаҕын диэ. Аха, умсырбыппын хин бир оҕостобун бэйэм. Сөп, ону то кыра сылдьан бу оҕуруонан тиһэ дьарыктаммытым диэбитиҥ дии, Аха, тиһиннэн. оттон аха оҕордахпыттан осы творческой тугунаха астынар этим. Баайар этим, ону-маны тигэр этим, куклаларбын таҥыннарар этим. То кэнники иһин арый улаатан баран ийэбэр иин улахан набордары иин оҕоро сылдьыбытым ээ. Илин кэбиһэрдэрдээх иин. Аха. Оччолорго материал иин аҕыйах баайа. Туох баарынан оҕоһуннахпыт дии. Хордуон кырыйа-кырыйа. Бу син биир өҥү-дьүһүнү дьүөрэлиир олох эмиэ туспа буллаҕа дии. Бэйэҥ холобура бу эрдэттэн тутан көрө-көрөҕүн оҥороҕун да? Аха. Тэҥнээн көрө-көрө. Хайыыбын ha сразу урталаан көрө-көрө туох-туохха бассарын көрөбүн. Өҥө дьүөрэлэһэр дуу, суох дуу диэбит курдук диэ. Бу маннык холобура мин суумкабар иилиэм этэ, маннык үчүгэй брелок. Аха. Холобура брошь син биир били таҥаһыттан тутулуктаах буоллаҕа дии, киһи кэтэ сылдьара төһө маннык иҥнэтэ алдьатар дуу, алдьаппат дуу диэбит курдук да. Кынаатыр. Дьэ билигин бу тааспытын ииллибит, иҥнэннэн син биир бөҕөргөтөн биэрэр буоллахпыт дии. Аха, барытын син биир тигэбит. Материал барыта баар маҕаһыыҥҥа. Билигин наһаа элбэх маҕаһыын аһыллынна. Туох барыта баар киһи. Наадыйдаҕына любой тугу оҕустуон сөп Онтон бу холобура иллэҥ кэммэр дьарыктанабын диэтин дии киэһээ кэлэммин. То дьиэ кэргэниҥ иҥин холобура туһунан кэпсээтэххэ. Атын мин кэргэннээхпин, үс оҕолоохпун, икки иһиэннээхпин. Оттон билигин кыра кыстаахпын. Эҥээрэр да холобура бу брошь иһин бэйэтэ оҥорон Ой, я маме помогаю диэн олох бартыга кыттыһар оҕо. Ой, наһаа шейде. Биэһин туолбута. Детсад оҕото. Кини интириэһиргиир аха. Улахан кыыһым хоо эҥээрбэтэ. Отон холобура эмиэ уратылаах дии. Бу манныкка илиинэн оҥорууга талааннаах киһи, дьоҕурдаах киһи син биир кыра эрдэҕиттэн биллэр дии саныыбын. Холобура мин наһаа оннук Кырырдахпына улахан иистэнэҥи мин иистэммэт иинэтим буллаа дии. Ол гынан баран киһи оттон сааһыран истэҕин аайы диэбит кыллы таттарар, тугу эрэ гынан аргыый наллаан олорон тугу эрэ гыныан баҕарар. Дьэ, таастарбытын сыһыардыбыт, бу маннык буолан таҕыста. Мононить уонна инньэ. Инньэбит буолна хастааҕый ити? Бисерная игла диэн бордарын алабын. Бу кэлин үттэ маннык буолар эбит. Хэп, салгы. Маны иҥнэрэбит да? Манна сразу дальше вышивкалаан барабын. Дьэ салгыы хайдах тааһы талабытый? Бу туохтары талбытым хаар курдук. Как туох курдук. Лед курдук. Эти еще бай таастар. Кылабачыйан. Наһаа үчүгэй дьэ. Бу маннык кырпах курдук буолар. Муус кырпаан курдук. Угуллаана стекло диэн. Туох эрэ стекло диэн ааттыыллар. Ырааһынай быһыылаахтар. Тэн булбатахтар. Аха. Ону бу дьэ иһинэн бартын тиигэн кэбиһэҕин да? Сразу вышивкалаан баран. Бу холобура көрүҥ эрэ. Манна бу ордубут миэстэтигэр бартын вышивкалаан тиигэн. Оло барта тигии эбитти. Аха, барта тигии буолар. Мин холобура клей Ото сүрүннээн бу кэннигэр клейдиир былаан дии бу тириитин. Тириитин клейдиибин онно бу кытыытын эмиэ барта оҕуруонун обшивайдыыгын барта холбоон баран. Уонна то булавка гынар булдахха бу кэлин бу булавкатын иилиэххэ сөп эбит. Ааттаталыыгын ду кыргыттаргын? Ото бу автоподвескаларбын ааттааччыбын. Харчаанылар, золотушкалар, северянкалар диэн. Уопсай аатынан диэн. Онно нууччалар бары матрешкалар диэн тоҕоро. Ото сахалара кимин ааттыгыный? Ото туохтар дьүһүннэринэн хайым золотушки. Якутяночки диэн буолар буолуо. Аха. Атын дойдуттан холобура бу интэриэһиргээннэр хакаас киирбитэ да. Бу холобура маны дьаа Россия араас муннугуттан утун интэриэһиргээн ылыахтарын сөп курдукча. Оттон ханна да атын сиргэ ыытан көрө иликпин. Бу манна ярмаркаларга хайааччылар. Көрөнөр ылааччылар. Нучча омук кыргыттара диye. Нуччалар иин хаастаналлар. Ылаллар аҕай буолуо дии. Ылаллар. Мастер-класс туһунан дьайыппыттар аҕай. Мастер-класс берэҕин дуо диэбиттэр. Мастер-класс пока хух. Онтон хаһан эрэ оттон оҕоруохпун баҕарабын оттон. Пока то блин уже ыһыахтар саҕаланнылар, отпуска хаҕаланар ол иһин живой мастер-класс пока буолбата оло. То запрос бар буоллаҕына туох оҕоруохпун сөп видео мастер-классы. Ээ, сөп сөп. На заказ оннук туох оҕоро сылдьыбытым. Коррекционный школа оҕолоругар кукла оҕоро сылдьыбытым. Якутяночка мастер-класс. Хин ылыммыттара дии. Ото бээлэри көрдьөһөн оҕотторбуттара. МК оҕорон устан биэрин диэн. Оҕолорго игин наһаа үчүгэй буолуо эбит дии. Билигин холобура дьиэлэригэр каникул кэмигэр сайын кэмҥэ иллэҥ олорор оҕолор наһаа элбэхтэр. Онно холобура дьарык гыналларыгар эмиэ үчүгэй баҕайы дии саныыбын мин. Бэрт көрүҥ дии саныыбын. Оҕолорго то ол кукла-кукла оҕорбуппут боростуой соҕус били оҕо Ону кукланы хайдах оҥороҕунуй холобура? Оттон маннык сонноох, илиилээх, атахтаах аха полностью уже сувенир курдук на магните оҥорбуппут. Ону кинилэр Уфа куоракка баран кыттыбыттар этэ коррекционный школалар фестивалларыгар. Онно аха онно илдьэннэр ол мастер-класс ыыппыттар этэ оҕолорго. Ну, слабо слышащие иду. Хайдах да оҕолор кэлэр. Ото Ольга бэйэҥ өссө туох талааннааххыный? Ото Ыллыыгын иин дуу, үҥкүүлүүгүн дуу? Хата ыллаабаппын. Үҥкүүлээбэппин, ыллаабаппын. Миэнэ барыта илии туга творчествота. Аргыйналлаан олорон эрэ. Ата биһи аймах бары, бары творческай дьоннор. Ыллыыллар да бааллар, үҥкүүлүүллэр да бааллар. Мамам хоһоонньут, суруйааччы. Папам профессиональный художник этэ. Уа, ити бар дии. Манна Ярославскай музейыгар художник-оформитель Өрбай үлэлээбитэ. Урут 80-е. Эмиэ улахан киһи эбитчэ. Биир, биир убайым народ маастара, скульптор. Косторез. Ол иһин дьэ туохха эрэ били маннык илииҥ иһин биир тардыһар эбитти. Творческа баар барыбытыгар. Син бир ханан эрэ таһаараллар диэкпит. Норуот маастардара бааллар диэччи Аха, норуот маастара убайдаахпын. Туохха норуот маастарай? Скульптор Косторез. Ээ, интэриэһинэй баҕайы эбит дии. Эһэбит эмиэ любитель худуоһунньук этэ. Уонна чучелалары иин оҕорор этэ кыыллары. Эбээм дьиэтэ оло музей курдук буолар этэ оҕо Таксидермист дииллэр дии оннугу. Онно барыта бэйэтэ хайаан изучайдаан туох да үөрэҕэ суох. Онно эрдэ баайы суох буолбуттара. Ол иһин Та билин хартыыналарын ыйан хараньы гынан сытыарабыт, конечно. Так ол чучелалары музейга тураллар Дибдиргэ. Аха. Ото бу ыһыах иннинэ ханна көрүөххэ сөбүй диэбиттэр ол билигин ярмарка ханна буолар диэн ыйыппыттар чугаһыта. Билигин уже ыһыах геннэрэ бүттүлэр, бу өрөбүллэргэ кыттыбыппыт. Билигин оттон бэйэбэр эрэ Бу билистэхтэринэ нүөмэргэ бу оттон хуруйдаххытына көрөөччүлэр наличие бааллары көрдөрүөхпүн сөп. Аха. Сөп уонна оттон Ольга ыһыахха хайдах бэлэмнэнэ сылдьаҕыный? Ой, просто долгуйабын, наһаа сөбүлүүбүн ыһыах Ылаайы диэни. кэтэһэҕин. Аха, кэтэһэбит. Олох пятницаҕа көһөн киирэбит. Да. Палаточный городокка. Олох түүн Ону киэһэ. аха, бүттэҕинэ биирдэ тахсабытын. За 3 дня аспын иэн астаан хаҕылыыбын. Тыый, олох дьахай туоһабытчы. Просто короҕобутун бис саһытта дьаһдьабыт. Ыһыахтары Бар дьиэ кэлиттэрэ. кэргэнинэн олох бииргэ. Онно сытаҕат дьэ. Онно сытабын, геолокациябын аймахтарбар ыытан кэбиһэбин, дьэ онно в течение дня кэлэллэр. Онно Палаакка ин туруорарга тиийин дьэ. Палаакка туруорам. Ото бу таҥаскар иһин хайдах дьэ сыл аайы уларытаҕын дуу эбэтэр Сыл аайы уларыппаппын, эбэн иһэбин. Эбэн иһэҕин буллаа дьэ. Билигин уже толору комплект оҥоһуннум. Бастаан халадаай эрэ тиктэрбитим, онтон хаһыаччык хайаабытым, сапожка ылыммытым, чаһыл аайы тугу эрэ эбэммин билигин уже толору таҕас кэттим. Аны быйыл сон тиктиэхтээхпин. Э, оту иистэнэр эбиккин батта. Оттон ону үөрэниэхтээхпин. Аа, эмиэ мастер-классланыҥ дии. Деревнэбэр народ мастера бабушка баар истэннэ. Материалгын аҕаллахына үөрэтиэм аҕалаар диэбитэ. Ол иһин быйыл олох оннук оҕостон бараары дьон. Биһиги ити хас күн аайы бу сезон тухары олох Софья Наумовалыын талааннаах дьону көрдүүбүт сөп уонна олох киһи сөҕүөн иһин бииртэн биир талааннаах дьон наһаа элбэх саха киһитигэр. Уонна кырдьык даҕаны саха норуота олох эриэккэс, бэйэтэ ураты, кырдьык даҕаны ити биһиэхэ оттон ыһыахпыт даҕаны, культурабыт даҕаны суолтата буолуо дии саныыбын. Дириҥник киирэн, иҥэн биһиэхэ оттон талааннаах дьону тахсан, тахсан иһэллэр көлүөнэттэн көлүөнэ аайы иһэ. Онон биһиги көрөөччүлэрбит дьоллоох дьоннор, биһиги саха сатаабата суох биириини кинилэргэ күннэтэ көрдөрөммүт, туох эрэ интэриэһинэйи, оттон кинилэргэ сырдатаммыт бары оттон кэтэһэр биириилэрэ буолуо диэн эрэнэбит. Ольга, оттон билигин көрдөрөн кэбиһиэххэ, бу курдук оттон ситэрэн-хоторон кэбиһиэххэ, кэбиһиэхпит. Дьэ, биирии кэнниттэн маннык оттон уопсай тутулун көрдөрдө, маннык кистэлэҥи эһиэхэ кэпсээтэ. Ольга, махтал буоллун эйиэхэ. Аха. Күндү көрөөччүлэрбит, өрүү саха сатаабатын кытта бииргэ буолун көрсүөххэ диэри.